Таатта улууһугар биоһон киһи коронавирустаан балыыһаҕа эмтэнэр, 229 киһи олорор олор истэригэр биоһон икки оҕо дьиэҕэ олорон эмтэниини ааһаллар. Улууска ыарыы ыарыыны хаптатар инниттэн суһал штаб дьаһалынан уһулуччу бэлэмнээх буолуу режимэ олохтонно, хааччахтыыр миэрэлэри күүһүртүлэр. Таатта улууһугар коронавирус ыарыы көрдөрүүтэ үрдээбитэ бэлиэтэнэр. Онон улууска уһулуччу бэлэмнээх буолуу режимэ биллэрилиннэ. Культурнай, спортивнай тэрээһиннэр тохтотулуннулар, үөрэх тэрилтэлэрэ ыалдьыы туругуттан көрөн дьиэттэн олорон үлэлиэхтэрэ. Уһуйааннарга дьуһуурунай группалар арыллыахтара. Бу күннэргэ административнай хамыыһыйа рейдэлэри күүһүртэ. Нэдиэлэ үстэ хайаан даҕаны биһиги бу торговай точкаларбытын, объектарбытын, учреждениеларбытын барытын көрөбүт. Бу ыарыы дьаҥ кэмигэр санитарнай нуорманы барытын тутуһалларын курдук гына. Роспотребнадзор үлэтэ диэн холобура ыалдьыбыт дьону контактарын булабыт. Онно полицияны кытта тэҥҥэ үлэлэһэн самоизоляцияны тутустуннар гына оннук үлэни ыытабыт. Үөрэх кэмин хаҕаламмытыгар оҕолор ыарыылара үрдээн, ол кэннэ семейнай буолан, оннук кырдьаҕастар билигин ыарыылара эмиэ үрдээтэ. Ас-үөл күннээҕи туттар мал-сал атылыыр маҕаһыыннартан, аптекаттан ураты атыы-эргиэн кииннэрэ дьиэҕэ тиэрдэн биэрии өҥөтүн оҥороллор. Тэрилтэлэр эмиэ биирдиилээн дьону кытта үлэни интернет нөҥүө ыыталлар. Маркеттарбытынан арахсаммыт, ол баар оройуоннарга доставканы үлэҕэ киллэрээһи буолар бу күннэргэ. Специальнай нүөмэр ылбыппыт, ол телефоҥҥа эрийэннэр, хакаастарын суруйаннар, аадырыстарын этэннэр, туох продуктаны ылалларын онлайн төлөөннөр үлэлэһэбит. Килиэбиттэн саҕалаан күннээҕи аһыыр астарын киэнэ барыта баар. Маны сэргэ оперативнай штаб улуус тас өттүттэн кэлбит дьон булгуччу 14 күн дьиэҕэ олорууларын ирдииргэ, Кэлиини-барыыны аччатары, вакцинация тэтимин түргэтэтэргэ, элбэх квартиралаах дьиэлэргэ дезинфекция үлэтин кэмиттэн кэмигэр ыытарга диэн дьаһаллар ылла. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.